Shri Study Circle. Daily use small sentences. నువ్వు నీ లిమిట్స్లో ఉంటే బాగుంటుంది. ఇట్ ఈస్ బెటర్ ఇఫ్ యూ స్టే విత్ ఇన్ యువర్ లిమిట్స్. ఇట్ ఈస్ బెటర్ ఇఫ్ యూ స్టే విత్ ఇన్ యువర్ లిమిట్స్. అతడు కోపంగానే సమాధానం చెప్తాడు. He answers angrily. He answers angrily. నీ కోపం నా దగ్గర చూపించకు. Don't show you are angry to me. Don't show you are angry to me. నీలాంటి వాళ్ళని చాలా మందినే చూశాను. I have seen many people like you. I have seen many people like you. నువ్వు నాకు చాలా కోపం తెప్పిస్తున్నావు. You are making me so angry. You are making me so angry. పదే పదే అదే చెప్పి విసిగించకు. Don't annoy me by saying the same thing over and over. Don't annoy me by saying the same thing over and over. పనంతా చెడగొట్టి కోపం తెప్పించింది. She spoiled all my work and made me very angry. She spoiled all my work and made me very angry. ఎంతైనా ఆమె చాలా అదృష్టవంతురాలు. Either way she is very lucky. Either way she is very lucky. నేను చేయమని చెప్పినప్పుడు చెయ్యి. Do it when I tell you to do it. Do it when I tell you to do it. నేను అస్సలు ఉండలేకపోయాను. I could not stay at all. I could not stay at all. నీకు ఖచ్చితంగా తెలిస్తేనే చెప్పు. Only tell me if you know for sure. Only tell me if you know for sure. నువ్వు చేయలేకపోతే చెప్పకు. If you cannot, don't say it. If you cannot, don't say it. నువ్వు నాకు తలనొప్పిగా తయారయ్యావు. You have become a headache for me. You have become a headache for me. డ్రైవ్ చేస్తుంటే నాకు నిద్ర వచ్చేసింది. I feel a sleepy while driving. I feel a sleepy while driving. ఎంత త్వరగా చేసినా కూడా అవ్వట్లేదు. No matter how fast I do it. No matter how fast I do it. కాస్త పని ఉంది, తర్వాత మాట్లాడతాను. I have some work, I will talk to you later. I have some work, I will talk to you later. నువ్వేమైనా తోలుబొమ్మవా? Are you a puppet? Are you a puppet? నాకు బరువు పెరిగినట్లు అనిపిస్తుంది. I feel like I have gained weight. I feel like I have gained weight. కొన్నిసార్లు అబద్ధాలు చెప్పాల్సి వస్తుంది. Sometimes you have to lie. Sometimes you have to lie. ప్రతిదానికి వద్దని చెప్పకు. Don't say no to everything. Don't say no to everything.
నువ్వు నీ లిమిట్స్లో ఉంటే బాగుంటుంది. ఇట్ ఈస్ బెటర్ ఇఫ్ యూ స్టే విత్ ఇన్ యువర్ లిమిట్స్. ఇట్ ఈస్ బెటర్ ఇఫ్ యూ స్టే విత్ ఇన్ యువర్ లిమిట్స్. అతడు కోపంగానే సమాధానం చెప్తాడు. He answers angrily. He answers angrily. నీ కోపం నా దగ్గర చూపించకు. Don't show you are angry to me. Don't show you are angry to me. నీలాంటి వాళ్ళని చాలామందినే చూశాను. I have seen many people like you. I have seen many people like you. నువ్వు నాకు చాలా కోపం తెప్పిస్తున్నావు. You are making me so angry. You are making me so angry. పదే పదే అదే చెప్పి విసిగించకు. Don't annoy me by saying the same thing over and over. Don't annoy me by saying the same thing over and over. పనంతా చెడగొట్టి కోపం తెప్పించింది. She spoiled all my work and made me very angry. She spoiled all my work and made me very angry. ఎంతైనా ఆమె చాలా అదృష్టవంతురాలు. Either way she is very lucky. Either way she is very lucky. నేను చేయమని చెప్పినప్పుడు చెయ్యి. Do it when I tell you to do it. Do it when I tell you to do it. నేను అస్సలు ఉండలేకపోయాను. I could not stay at all. I could not stay at all. నీకు ఖచ్చితంగా తెలిస్తేనే చెప్పు. Only tell me if you know for sure. Only tell me if you know for sure. నువ్వు చేయలేకపోతే చెప్పకు. If you cannot, don't say it. If you cannot, don't say it. నువ్వు నాకు తలనొప్పిగా తయారయ్యావు. You have become a headache for me. You have become a headache for me. డ్రైవ్ చేస్తుంటే నాకు నిద్ర వచ్చేసింది. I feel a sleepy while driving. I feel a sleepy while driving. ఎంత త్వరగా చేసినా కూడా అవ్వట్లేదు. No matter how fast I do it. No matter how fast I do it. కాస్త పని ఉంది, తర్వాత మాట్లాడతాను. I have some work, I will talk to you later. I have some work, I will talk to you later. నువ్వేమైనా తోలుబొమ్మవా? Are you a puppet? Are you a puppet? నాకు బరువు పెరిగినట్లు అనిపిస్తుంది. I feel like I have gained weight. I feel like I have gained weight. కొన్నిసార్లు అబద్ధాలు చెప్పాల్సి వస్తుంది. Sometimes you have to lie. Sometimes you have to lie. ప్రతిదానికి వద్దని చెప్పకు. Don't say no to everything. Don't say no to everything. Please like, share and subscribe. Sri Study Circle. Thanks for watching.